Usai direnovasi, Pura Kahyangan Jagat Batu Bolong, Desa Adat Canggu, Kuta Utara, dilaksanakan upacara melaspas pelinggih madasar caru resigana lan caru pancarupa pagi tadi. Puncak piodalan mapadudusan alit akan dilaksanakan Buda Umanis Perang Bakat, Rabu 9 Februari 2022. Menurut Ketua Panitia Karya yang juga mantan Perbekel Canggu, I Nengah Sudarsana, pelaksanaan upacara ini terkait usainya renovasi Pura Kahyangan Jagat Batu Bolong. Renovasi pura hanya dilakukan perubahan pada bagian luarnya saja, yang sebelumnya menggunakan batu putih kini menggunakan batu selem. Renovasi dilaksanakan selama 4 bulan dengan menghabiskan biaya sebanyak 3,8 miliar rupiah yang bersumber dari pendapatan ruko di parkiran pura serta dari dana parkir. Namun tidak membebani pengempon pura yang terdiri dari tiga banjar, yakni Banjar Pipitan, Banjar Umobuluh, dan Banjar Kayu Tulang. Usai renovasi tersebut dilaksanakan karya nglinggihang ring sekar. Persiapan karya melaspas pelinggih madasar caru resigana lan caru pancarupa piodalan mapadudusan alit Pura Kahyangan Jagat Batu Bolong telah dilaksanakan sejak Selasa 1 Februari, yakni upacara matur piuning hingga puncak karya Rabu 9 Februari 2022. Kali ini pada Soma Wage Perang Bakat 7 Februari 2022 dilaksanakan rangkaian upacara melaspas pelinggih caru resigana di Utama Mandala Pura dan caru pancarupa di Madya Mandala yang menggunakan dasar ayam lima, angsa, bebek, bulu sikep, anjing bang bungkem, kambing, dan bebek belang kalung. Karya nglinggihang ring sekar. Napi mawinan kénten, ngrehab niki wantah luarné kémanten. Tan wénten magingsir malih. Nika kamawinan titiang sampun nunasang ring griya, wénten pamargi sané kabaos makarya ring bunga. Pamargin karyané puniki, mangkin niki macaru resigana, kénten taler ring jaba tengah kambing, kénten taler ring jaba ayam. Sampun kénten pamargi mangkin di samping macaru, acarané punika melaspas tur nglantur nglinggihang Ida Betara ring payogané suang-suang. Malih bénjang lanturan titiang pamargi karyané puniki nglasti ring segara. Nglasti ring segara, kénten taler mapakelem antuk kambing. Sampun kénten puncak karyané puniki tanggal 9 sané jagi rauh, Buda Manis Perang Bakat. Indik punika pamargi nika kamargiang olih Sang Sulinggih makakalihan. Kénten niki. Wusané punika titiang nyejer tigang rahina. Nyejer tigang rahina, kapertama sané kabaos panganyaran, nomor, sampun kénten lantur panganyaran kakalih, ring rahina Saniscara, tanggal 12 Februari 2022, titiang nyineb. Mantan Ketua Forum Perbekel Kabupaten Badung ini pun berharap kepada pengempon pura yang ada di luar desa untuk mengikuti pelaksanaan karya ini. Dirinya mengucapkan terima kasih kepada warga pengempon pura dari Banjar Pipitan, Kayu Tulang, Umobuluh yang sudah kompak nyanggra mempersiapkan pelaksanaan karya ini. Pura Batu Bolong merupakan pura kahyangan jagat. Karena itu, ia pun berharap kepada seluruh masyarakat Hindu di Bali maupun di luar Bali untuk pedek tangkil ke Pura Kahyangan Jagat Batu Bolong. Rangkaian karya akan disineb pada Sabtu 12 Februari 2022 mendatang. Indrawan, Bali TV.